what makes us love God, or what we love about God. So en esta tarde vamos a empezar con el hermano Anthony, que va a pasar. We're going to start with Brother Anthony this morning. Praise the Lord. Praise Praise the Lord. I'm here because of the love of God. Estoy aquí porque hay un amor de Dios. It's because of His love that keeps me wanting to be here. Es por medio del amor de Él que me causa querer estar aquí. I love the Lord because of this. Amo al Señor por medio de esto. John 3:16. Juan 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, for whosoever believeth in Him shall not perish, but have everlasting life. Porque de tal manera amó Dios al mundo que ha dado su Hijo unigénito, para que todo aquel que crea en Él no se pierda, mas tenga la vida eterna. That verse alone says how much He loves us. Este versículo solo dice cuánto Él nos ama. He loves the whole world. Él ama todo el mundo. 1 John 4:19. Primero de Juan 4:19. We love Him because He first loved us. Lo amamos a Él porque Él nos amó primero. He loved us first. Él nos amó primero. He loved us first. Él nos amó primero. He allows us to breathe. He allows us to live. Él nos permite de respirar, Él nos permite de vivir. No matter what's going on, No importa lo que está pasando. He's the reason why we breathe. Él es la razón por cual respiremos. I love Him. Yo le amo a Él. Before I came to know Him, Antes que yo vine a conocerle, I knew the image of Jesus on a crucifix. yo conocía la imagen de Jesucristo sobre la cruz. I knew the image of Jesus in a statue. Conocía la imagen de Jesucristo por medio de una estatua. But I never knew the real love of God. Mas nunca conocí el amor verdadero de Dios. Those images scared me. Esas imágenes me asustaron. But when I came to know Him, Mas cuando yo vine a conocerle a Él, He loved me. Él me amó. When I believed, Cuando yo creí, when I accepted Him, cuando yo acepté, I believed yo creí that He was the Son of God, que Él era el Hijo de Dios, that He loves me, que Él me ama a mí, and that there is a God, y que sí hay un Dios, and He loves me. y Él me ama. I love Him Yo le amo a Él because He's the only one that broke the addictions off my life. porque Él fue el único que quebró las adicciones sobre mi vida. He's the only one that can set me free. El único que me pudo librar. My mother, Mi madre, a love of a mother el amor de una madre is unconditional. es sin límite. They can see you still right before their eyes, Pueden verlos delante de sus ojos, and they'll still love you. Hacer mal y todavía le van a amar. And they'll still give you the money you asked for, Y todavía le van a dar el dinero que quieren, even though you stole it from their purse already. aunque usted lo robó de ella. But God's love Mas el amor de is Dios much greater than this. es más grande que esto. His love has the power to change. El amor de Él tiene un poder para cambiar. My mind was set in my own ways. Mi mente estaba en mi propio pensamiento, My heart was set in its own ways. mi corazón sobre mis propios pensamientos. I was addicted to many things. Yo deseaba muchas cosas. I was addicted to find love. Dedicado o deseado de buscar amor. Someone I can love, Alguien en cual yo podía amar. and someone can love me Y alguien que me amara a mí equally. igualmente. But a lot of us in this place, Mas todo esto en su lugar. we've been in a relationship Hemos estado en una relación where we love more donde amamos más than that person de esa otra persona that we had our eye on. que nosotros queríamos. We give our all, Dimos el todo and they don't say anything. y ellos nunca dijeron nada. It's like it's expected from you. Es como ellos esperaban esto de usted. But the love of God, Mas el amor de Dios there's no measure. no hay meta. He loved me. Él me amó. He healed my mind Él entró a mi mente, and my heart. en mi corazón. He took away the nightmares. Él quitó
temores, He took away the depression. quitó la depresión, He took away my loneliness. Él quitó mi soledad. Did God do this for you? ¿Hizo Dios esto para usted? Has He done this for you? ¿Lo ha hecho Dios para Give Him usted? praise. Dele alabanza. Hallelujah. I know you're here Usted que está aquí, because you love Him. porque usted le ama a Él. He did something for you. Él hizo algo para usted. It was something Fue algo that nobody can do for you. que nadie más pudo hacer. I love Him Lo amo a Él, because there's no shame. porque no hay pena. There's nothing wicked about His love. No hay nada malo del amor de Él. There's nothing confusing about His love. Nada de confusión del amor de Él. That's why I love Him. Por eso yo le amo a Él. He is truth. Él es la verdad. He is truth. Él es la verdad. He never fails me. Él nunca me falla. I may fail Him. Tal vez yo le fallo a Él. I may fall asleep Tal vez me duermo reading His Word. leyendo sus palabras. I may fall asleep Y se duerme uno. as I wake up in the morning to pray. Y cuando despierto en la mañana a orar. But before, Más antes, I would never seek God. yo nunca buscaba a Dios. Said a little prayer Decía una oración pequeña. so I won't get killed in a car accident while I was drunk driving. Para que no tenga un accidente o algo. A lot of my prayers were in vain. Muchas de mis oraciones eran en vano. In Romans 8, En Romanos 8, verse 28, el versículo 28. and we know that all things work together Y sabemos que todas las cosas trabajan juntos for the good of them, for good to them that love God, para el bien para aquellos que aman a Dios. to them who are called according to His purpose. Aquellos que son llamados por su propósito. Everything works for our good Todo trabaja para lo bien when you love God. cuando usted ama a Dios. Not when you love your mother first, No cuando ama a su madre primero. not when you love your husband first, No cuando ama a su esposo. not even when you love your children Ni first, aun cuando ama a sus hijos primero. but when you love God first. Más cuando ama a Dios primero. When you love God first, Cuando ama a Dios primero. He'll give you much more than you can even ask for. Él le va a dar mucho más de lo que usted puede pedir. He'll give you things that you forgot about. Le da cosas que usted se olvidó. In 1 Corinthians Primera de Corintios, chapter 2, verse 9 through 10, el capítulo 2, versículos 9 y 10, as it's written, como es escrito. eye hath not seen, nor ear hath heard, El ojo no ha visto ni el oído oído, neither have entered into the heart of man, ni se ha llenado en el corazón del hombre the things which God has prepared for him, for las them cosas que Dios ha preparado para ellos, that love him. quien lo ama a él. But God has revealed them Mas Dios los ha revelado unto us by His Spirit. a nosotros por medio de su Espíritu, For the Spirit porque el Espíritu searches all things, busca todas las cosas, the deep things of God. las cosas profundas de Dios. I didn't know how much God loved me. Yo nunca supe cuánto me amaba Dios. I did not know this. Yo no sabía esto. Only God can reveal it to you. Solamente Dios lo pudo revelar. He can show you Él le puede mostrar what true love is. lo que el amor verdadero es. We all have a percentage of love. Todos tenemos una porción de Dios, de amor. We have enough love Tenemos amor suficiente to help somebody in need, para ayudarle al necesitado, to reward our child, para darle galardón al hijo, to listen to our child when they're a hurting. escuchar el hijo cuando duele. Our love's limited. El amor es limitado, But with the love of God, mas con el amor de Dios it surpasses everything. sobrepasa todo. It washes away our fear. Quita todo el temor. It washed away my fear. Él quitó el temor mío. It washed away my anxieties. Él quitó mis ansiedades. It washed away all my addictions. Él quitó todas mis adicciones. I love Him Yo lo amo a Él because He lets me stand here today. porque Él me permite parar aquí. I did not die of an overdose in a house. Yo no me morí por causa de las drogas. My car wasn't flipped over in a canal. Mi carro no se volteó en un canal. I wasn't killed walking home. No fui matado andando a la casa. I love Him. Yo lo amo a Él. I'm alive today because of Him. Estoy vivo hoy por medio de Él. There's no shame in His love. No hay pena en el amor de Él. This is a place where to be. Aquí es el lugar donde necesitamos estar, Loving Him in His house. amándole a Él en su casa.
And when there isn't service, y cuando no hay servicio, I love him in my own house. lo amo en mi propia casa, Because he's everywhere. porque Él está en todos lugares. He's provided everything for me. Él me ha provido todo, A better job, un trabajo mejor, strength fuerza to keep my job, para mantener mi trabajo, strength to be a help in this place, fuerza para hacer ayuda en este lugar, strength to be a help outside this place. fuera para hacer ayuda afuera de este lugar. I love him Lo amo a Él, because he allows me to share his name. porque Él me permite compartir su palabra, su nombre. I love him Lo amo a Él, because he shares his spirit with me. porque Él comparta su espíritu en mí. I love him for his mighty hand. Lo amo por su mano poderosa. I felt his hand in this place. He sentido la mano de Él en este lugar. I glorify him. Yo lo glorifico a Él. God is found in few churches, Dios ha hallado unas iglesias and God dwells in houses y las paredes y las casas that honor him, de Dios que lo honran a Él, that honor his word. que honran su palabra. Well, I found his hand in this place Yo encontré su mano en este lugar, because people in this house porque la gente en esta casa honor his word. honran su palabra. If they didn't honor his words, Si no honraban su palabra, I would have not got saved that night in this place. yo no me hubiera entregado al Señor ese día. The love of God, El amor de Dios it heals you from the inside out. te sana desde adentro para afuera. That's why I love him. Por eso le amo a Él. If I can't find anybody, Si no puedo encontrar a nadie, I don't get offended. no me ofendo. I can always go to God, Siempre puedo ir a Dios, turn on my music, prender mi música and worship him, y adorarle a and Él. love him, Lo amo a Él. and thank him. Le doy gracias siempre. The greatest love of all El amor mayor de todo is not your child, no es su hijo, is not your mother, no es su madre, it is not your spouse. no es su esposo o It esposa. is the Father of lights. Él es el Padre de la vida. It is the Lord of hosts. Él es el Señor de los It cielos. is the creator of all. Él es el creador de todo. Because when you love him, Porque cuando usted le ama a Él, truly love him, verdaderamente lo ama. when I love him more than my work, Cuando lo amo a Él más que el trabajo. when I love him more than myself, Cuando lo amo a Él más que yo mismo. when I love him more than my family, Cuando lo amo a Él más que mi when familia. I love him more than my friends, Cuando lo amo a Él más que mis amistades. he pours out everything that I need Él me llena con todo lo que necesito to show somebody true love. para mostrarle a alguien el amor verdadero. Because the truest love and the purest love comes from God. Porque el amor verdadero y el amor más puro viene de Dios. And with that love, Y sin Dios, I love him more. lo amo a Él más. But when I ignore him, Más cuando lo ignoro, my life shows I ignore him. mi vida va a mostrar que lo ignoro. I walk around with hate. Yo ando con el odio. But when I love him, Más cuando le amo a Él, when I love him, cuando le amo, when I'm praying, cuando oro, I'm showing him love. le muestro el amor. When I'm reading his word, Cuando leo su palabra, I'm showing him love. le muestro su amor. When I'm ministering about him, Cuando ministro de Él, I'm showing him love. le muestro el amor. Do you love the Lord? ¿Ama usted al Do you Señor? love the Lord? ¿Ama usted al Señor? Praise the Lord. Gloria a Dios. God loves Dios le ama a usted. you. And thank you for this opportunity. Y gracias por esta oportunidad. Gracias a ti, Señor. Praise God. Gracias al hermano Anthony. Ahora va a pasar. Gloria a ti, Brother Señor. Ramos is going to come up. Toda la gloria a tu nombre, Señor. Dios les bendiga, mis hermanos. God bless you, brother. ¿Cuántos acaban de aprender algo del amor de Dios? You've just learned something from the word love of God. Yo quisiera compartir con ustedes, I would like to share with you, como dijo el hermano Anthony, as Brother Anthony el did, amor de Dios the love of God y razones por qué amamos a Dios. and reasons as to why we love God. Y si en nuestra vida
And if in our lives, en realidad existe evidencia in reality exists evidence de nuestro amor hacia Dios. of our love unto God. Cuando Dios sacó al pueblo de Israel de Egipto, When God freed the people of Egypt from Egypt, Israel se encontraba enamorado de Dios. Israel was found in love with God. ¿Por qué? Why? Porque Dios había escuchado su clamor. Because God had heard their cry. Dios había visto su sufrimiento. God had saw their suffering. Dios había visto cómo eran torturados God saw how they were tortured bajo la mano de la esclavitud under the hand of slavery y la mano dura de Faraón. and the powerful hand of Pharaoh. Faraón decide ir atrás del pueblo de Israel. Pharaoh decides to follow after the people of God. ¿Tú sabías que tenemos un Dios de propósitos? You know that we have a God of purpose? Porque si ya el pueblo de Israel Because he followed after the people of ya Israel. estaban fuera de Egipto, They were outside of Egypt already. no había razón por qué There was no reason as to why Faraón fuera tras ellos. Pharaoh should follow after them. Pero para esto, But for this, Dios endureció el corazón de Faraón God hardened the heart of Pharaoh para que ese hombre fuera atrás de Israel. so that this man would go after the people of Israel. Te preguntarás, ¿pero por qué? You might ask why? Todo con un propósito. All with a purpose. Dios quería mostrarle a su pueblo God wanted to show his people que en realidad that truly Él había hecho la obra. he had did this work. Cuando el Faraón When Pharaoh se acercó al pueblo de Israel, drew close to the people of que Israel, se encontraban ya entre el Mar Rojo which were found already in the Red Sea, y el Faraón, and Pharaoh, el pueblo de Israel empezó a mirar the people of Israel were able to see que ya no tenían lugar para dónde ir. that they had nowhere to go, Posiblemente iban a morir allí. or simply they were going to die right there. Pero Dios, But God, siendo misericordioso being merciful y un Dios de propósito, and a God of purpose, mandó abrir He el said- Mar Rojo. he said to open the Red Sea. El pueblo de Israel cruzó The people of Israel Hallelujah. crossed por ese lugar through that place seco. in dry land. Ahí Dios se manifestó de una manera maravillosa. There God, he manifested himself in a marvelous way. Allí hubo razón para que el pueblo de Israel There was reason for the people of Israel se enamorara de Dios aún más. to become in love with God. El amor de Israel hacia Dios The love of Israel unto God, se puede decir que era parecido you could say, was compared to un poco a el amor cuando el hombre se enamora de la mujer a love of when a man becomes in love with a woman, o la mujer del hombre. or the woman to the man. Dije parecido, I say it's the same, like no this. igual, porque el hombre Not exactly se identical, enamora de la mujer because when the man becomes in love with the woman, por la mirada física, by the physical look primeramente. first. Nosotros como creyentes We as believers, nos hemos enamorado de Dios we've become in love with God sin ver a Dios, without seeing God, a través de las obras que Dios ha hecho en nuestras vidas. through the works that God has done in our lives. Yo creo que aquí todos I believe here that all of us, tenemos razón por qué amar a Dios. we have reason as to why to ¿Ha love hecho God. Dios obras grandes en tu vida? Has God done great things in your life? Israel estaba muy feliz con el Señor. Israel was very happy with God. ¿Cuántos aquí están felices con el Señor? How many of you here are happy with God? Nosotros amamos al Señor. We love God. Algunas razones por qué le amamos Some of the reasons as to why we love Him, y son nomás unas. and only a few, Que Él nos ha salvado de la muerte eterna. because He has saved us from eternal death. Él nos ha sanado He has healed us espiritualmente primero spiritually first, y al igual que físicamente. and then physically as well. Nos ha limpiado de toda inmundicia, He has taken us out of all the worldliness, malas palabras, bad words, malos costumbres, bad habits, la forma de vestir the form of living, y hasta la forma de caminar.
And even Aleluya. as to the way we used to walk. De la gloria, Señor. De la gloria, de la gloria, Señor. El rey David reconoció King David recognized que él sentía mucho amor por Dios. that he had a lot of love for God. Él dijo, yo amo al Señor. He said, I love the Lord. Y lo expresa en Salmo 116. He expresses it in Psalms 116. Dice, porque ha oído mi voz y mi clamor, He says, because he has heard my voice and my supplication, porque ha inclinado su oído hacia mí, because he has inclined his ear unto me, porque él me ha sacado del lodo cenagoso. because he has taken me out of an horrible pit. Y esto se refiere a Salmos 40, 1 y 2. And this is in reference to Psalms 41 and 2. Dice, pacientemente esperé a Jehová He said, patiently I waited upon the Lord, y se inclinó a mí and he inclined unto me, y oyó mi clamor and heard my cry, y me hizo sacar del pozo de la desesperación, and took me out of a horrible pit del lodo cenagoso. of the miry clay, Puso mis pies sobre peña placed my feet upon the rock, y enderezó mis pasos. and straightened my path. ¿Cuántos aquí caminan con pasos rectos porque el Señor ha hecho la obra? How many of you here walk right because God has done the work? Sí, gloria. La gloria. El Señor nos endereza nuestro caminar. The Lord straightens our walk. Podemos encontrar muchas razones We can find many reasons por qué amar a Dios, as to why to love God. pero However, ¿habrá evidencia de ese amor would que there be evidence of that debemos love? sentir por Dios? Do we have that feeling for God? Hermano Jesús, Brother Jesus, usted dice amar a Dios. do you say you love God? Usted en su vida You in your life, tiene evidencia de lo que Dios ha hecho en su vida, you ¿verdad? have evidence of loving God. Aleluya. Gloria a Dios. El amor es como la fe. Love is like faith. Yes, yes. En Santiago 2:26 dice, In James 2:22, porque como el cuerpo sin espíritu está muerto, for as the body without spirit is dead, así también la fe likewise faith sin obra está muerta. without works is dead. Pues mis hermanos, Brethren, así también likewise el amor sin obras love without works está muerto. is dead. Pablo nos recuerda de esto en Corintios. Paul reminds us of this in Corinthians. Dice que si él no tiene amor para su prójimo, He says that if he does not love his neighbor, no es nada. he's nothing. Así también nosotros, Likewise ourselves. si no amamos a nuestro prójimo, If we do not love our neighbors, aquellos que nos ofenden, those that offend us, aquellos que nos maldicen, those that entonces curse no us, somos nada. then we are nothing. Porque nosotros, mis hermanos, Because we, my brethren, como creyentes, the believers, seguidores the de followers Cristo, of Jesus, tenemos que mostrar have to el demonstrate amor allá al mundo. the love unto the world. Y aún aquí en la misma iglesia, And even here within our church, Dios requiere obras. God requires works. Jesús dijo, Jesus said, si me amas, if you love me, haz esto. do this. Jesús demanda que hagamos algo, Jesus commands that we do so, si es que le amamos. if we do love him. Él demanda obras He sends you works de parte nuestra. on our behalf. Él demanda una respuesta de parte nuestra. He commands commandments on our behalf. Jesús le hizo una pregunta muy importante. Jesus made a very important question Le preguntó a Pedro, in which he asked Peter, ¿tú me amas? do you love me? Se lo preguntó 3 veces. He asked him 3 times. Y las 3 veces And the 3 times, Pedro contestó, Peter answered, sí, Señor, yes, Lord, sabes que te amo. you know that I love you. Entonces Jesús le respondió So then Jesus answered a Pedro y le dijo esto. to Peter and he said this. Y
Esto lo encuentran en Juan 21:15. And this is found in John 21:15. Cuando Pedro le contestó que sí le amaba, When Peter answered and said, "Yes, I love you," le dijo, apacienta mis corderos. he told him, "Maintain my sheep." Le dijo, He told him then, pastorea mis ovejas. "Maintain my sheep." Jesús le dijo, And Jesus told him, apacienta mis ovejas. "Maintain my sheep." En las tres In ocasiones, those three occasions, Jesús le pidió a Pedro Jesus asked Peter que hiciera algo físico, to do que something hiciera physical, una obra to make a work, para comprobar que su amor to prove that his love hacia Jesús unto Jesus era verdadero. was real. El amar a Dios In loving God es más que simplemente decir is more than simply saying, yo amo a Dios. "I love God." Se requiere que le demostremos, It is required that we demonstrate to Him, así como nosotros lo mostramos just like we show a nuestra esposa, our wife, al esposo, our husband, a los hijos, our children, a nuestros hermanos en Cristo. our brethren in Christ. Debemos mostrarlo We should demonstrate this mayormente hacia Dios, majorly unto God, porque nadie because no one aquí en este mundo in this world nos ha dado ni nos dará has given us nor will give us lo que Dios nos ha dado, what God has given us, vida eterna. eternal life. El amar a Dios In loving God es obedecer is to obey y hacer su voluntad. and to do His will. El amar a Dios In loving God es hacer lo que Él nos pide que hagamos. is to do what He asks us to do. Un ejemplo que tenemos en la palabra de Dios An example we have in the Word of God es Abraham. is Abraham. Abraham no hizo excusas. Abraham made no excuses. Él no dijo, mi hijo está muy joven. He didn't say, "My son is too young." Él no dijo, es mi único hijo. He didn't say, "He's my only son." El Señor le pidió The su Lord hijo. had asked him to sacrifice his son. Abraham no le dijo al Señor, Abraham didn't tell God, pero tú me lo diste. "But you gave him to me. ¿Cómo es que ahora me lo quitas? How is it that now you take him away?" Abraham no hizo excusas. Abraham made no excuses. Como tú y yo quizás, As you and I, maybe, si hubiéramos hecho, we would have made it. o mejor dicho, Or better yet said, estamos haciendo. we are doing. Nosotros, mis hermanos, We, brethren, debemos simplemente obedecer a Dios, we should simply obey God, como Noé lo hizo. just like Noah did. Él no cuestionó a Dios, He did not question God. simplemente obedeció He simply obeyed y hizo el arca que Dios le pidió que hiciera. and built the ark that God asked him to build. Necesitamos acercarnos más a Dios We need to draw closer to God cada día, every day. todos los días. Every day, Alguien se está acercando más a Dios. somebody's drawing closer to God. ¿Pero a qué? But him, A la televisión, to television, al trabajo, to work, a lo material, to all the material, al deporte, to the sports, a la clase de ejercicio. to the exercising classes. Pero no se acercan a lo que deben de acercarse. But they don't draw closer to what they should draw close to. Nosotros, mis hermanos, We, my brethren, como creyentes y rescatados con la sangre del Cordero Santo, as believers and those that have been rescued by the blood of Jesus Christ, debemos acercarnos we should draw close, más a Dios día con día. closer to God every day. Deberíamos demostrarle nuestro amor a Dios. We should demonstrate our love unto God. Dices, pero ¿cómo yo amo a Dios? You might say, "Well, how? I love Him." Siendo obedientes By being obedient y agradecidos. and grateful. Porque si no fuera por el Señor, Because if it were not for the Lord, ¿dónde estuvieras tú ahorita, mi hermano? where would you be right now, my brother? ¿Dónde estuviera yo ahorita? Where would I be right now? Yo en lo personal te digo, Personally, I would tell you, yo no estuviera aquí. I wouldn't be here. Yo me encuentro aquí I am found here
Porque el Señor hasta hoy Because the Lord unto now me ha mostrado su amor hacia mí. has shown his love unto me. Aleluya. Y yo creo And I believe que yo le he mostrado mi amor hacia that Él. I have shown my love to God. Y tú, mi hermano, And you, my brother, mi hermana, my sister, ¿estás dispuesto a mostrar tu amor a Dios? are you willing to show your love to God? Es simple y sencillo. It is simple and Hay sincere. que obedecerlo en todo. You need to obey him in everything. Y hagamos su voluntad. And let us do his will. Te pregunto, I would ask you, ¿verdaderamente amas al Señor? truly, do you love God? Amen. Aleluya. Entonces So then, hay que hacer su voluntad. we have to do his will. Dice el Señor, The Lord said, haz mi voluntad. do my will. Dice tu Creador, Your Creator says, haz mi voluntad. do my will. Sé obediente Be obedient.